Noswaith dda bawb, mae hi erbyn hyn yn nos Wener a dwi'n meddwl bod hi yn Mawrth y trydydd, yn sicr dyna di'r dyddiad yma yn India. A da ni yn eich cyfarchu fel hyn fel dyddiadur fideo am y pedwerydd tro dwi'n meddwl, ac ydyn ni'n neud hynny am y tro cyntaf o Shillong. Da ni yma ers nos Mawrth ac ydyn ni wedi bod yn flat out. Wedi bod yn siarad efo'r synod, wedi bod yn siarad efo PCI a hefyd wedi bod yn ysbyty Gordon Roberts. Wedi cael llawer o brofiadau newydd, wedi bod allan yn y wlad yn gweld clinic bychan ac hefyd wedi bod mewn cartra plant. Yn ogystal â bod yn ngholeg diwynyddol John Roberts. Ac mae'r cyfan wedi bod yn, tu hwnt i'n geiriau ni. Mae'r croeso mor gynnes a mi fi gynna ni llawer i ran efo chi pan nhw'n i adra. Da ni hefyd yn aros yn y tŷ lle oedd Dr Tariang, David Tariang yn arfer byw a sawl meddyg arall hefyd. Da ni ar compound yr ysbyty ac yn cael croeso fel tasa ni yn bobl fawr, meddwl bod ni rhywun. Ond Hyw a finna'n iach ac yn mwynhau ac yn aros yn eithgar i garhannu fwy fo chi. Nhw'n ei rannu rei o lyniau drost yr rhain felly. Da ni hefyd yn cymryd dipyn bach o ryddid pam da ni'n gallu yn cael rhyw mynd am dro bach peth cynta'n bora neu peth dwytha nos. Newy fod yn y marchnad. Yn prynu chilis ac nau mwnci. Felly mae bywyd yn dda ac diolch i chi am wylio a diolch i chi am bob cefnogaeth ac edrych mlaen yn fawr iawn i garhannu fo chi pan nhw'n i adra. My name is Reverend Laltan Tluanga, Senior Executive Secretary of Manipur Presbyterian Churches North. Today, we had nice time with the General Secretary of BC Wells. I greetings you all. Have nice time and meet you again. I am Reverend Somnath Upadhyaya from Khasia Hill Tribe Synod, Executive Secretary, and I'm very happy to meet you. And we never forget Wales Presbyterian Church, and we feel ourselves the part of the Wales Presbyterian Church, and we feel that we are children. So we never forget, and we always pray for the Wales Presbyterian Church, and we are very thankful to see you today. I'm Reverend Pennod from Meitei Synod from Manipur. I think Meitei Synod is very new synod among the PCI. We are very new. I'm the Executive Secretary Senior. I'm very happy to hear from our parents, Wales Church. I have heard your story and your reports. Really, I'm really shocked. From today, I'm thinking that I'll pray for the Wales churches, and if I back to my home and I back to my synod, and I'll inform all the churches to pray for Wales churches. Thank you.